Çiçek ayın 1-indän şafkın paası büüyecek Moldovanın merkez hem üülen taraflarına deyni, angılarına şafk Premier Enerji kurumu verer. Eni paa üüselecek 1 leydän 51 bandän, 2 leyädän 17 banädän 1 kilovat için. Energetika uurunda kurumu açıkladı, ani bu sayıya paaya koyulan vergi girmeer. İnsannar diil kayıl paalanmaklan. На мой бюджет очень отразилось. Benim bücetimä deyni bu büük sayı, neçinki bän ikinci grupada bulunêrım. Bän kablederim 1600 ley, bilmeerim, nicä yaşayacez, pek zor. Bizi unuttular, birisi dä düşünmeer. Дай Бог, чтоб мир был. Безумное решение. Bu diil dooru karar, ona etiştilär, ani insan bilmeer, ne yapmaa, nicä ileri dooru ihtärlara yaşamaa. Как быть? Biz 2000 kablederiz, bizä etişmeer, nicä yaşamaa. Понимаю, что неприятно, но Durum diil pek ii, annêêrım, ani sıra gelecek ödemää. Hükümet lääzım insannara, angıların küçük kazanç parası, yardım etsin. Которые имеют минимальную зарплату. Беспокоит всех людей. Bän diilim kayıl, ama ne yapmaa, pensiya küçük, sıra gelecek çok ödemää. Процентов максимум, а всё поднялось на 100%. Energetika uurunda ekspert Vitaliy Kürkçü sayêr, ani paa üüselmesinin sebebi o, ani Premier Enerji kurumu kontraktı diiştirdi. Правительство нам говорило, НАРЭ делало комментарии. Energetika uurunda Millet agentstvosu haberledi, ani tariflär bir yıla koyuldular. Ama nicä belli oldu, sadecä bir aya. Da şindiki kontraktın işi başarlanêr çiçek ayın 1-indän. Ama nicä belli olêr, kompaniya eni kontraktı imzaladı da Millet agentstvosuna danıştı. Çıkış oldu o, ani tariflär üüseldilär 2 leyä 19 banä. Независимый регулятор, которым является Национальное агентство по регулированию энергетики, объявило об увеличении с 1 апреля тарифа до уровня 2,79. Paanın üüselmesi şafka başka malların paalanmasına getirecek, urguladı Vitaliy Kürkçü. Нам нужно ожидать как минимум рост, значит, Bizä sıra gelecek beklemää imäk malların paalanmasını, hep ölä kalkacek paalar başka mallara da. Ondan kaarä, neredä var cümnä transportu, bu Kişinöv, Belţi, troleybuslar, bu getirecek biletlerin paalanmasına. Троллейбусы, на электричестве, естественно, это также приведёт к повышению тарифов. Ekspert sayêr, ani fukaarä insannara lääzım kompensaţiyalar bakılsınnar. Vitaliy Kürkçünün laflarına görä, hükümet lääzım bu işi alsın esaba. Ясно, что здесь правительство не совсем Belli, ani hükümet diil hızlı hem efektiv bu soruşları esaba alêr. Bu lääzım, zerä insannarın aralarında korku, ne olacek ileri dooru, var. Onnar durumu annamêêrlar bütündän. Придётся пройти гражданам, это создаёт нервозность, это создаёт риски, создаёт ажиотаж на рынке. Durumu zorladêr o da, ani gazdan kaarä şafkı devletin herbir yaşayanı kullanêr.